Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ахьмада, Ибну Мажахь дийцинчу хьадисехь: ламаз къобал хир дац ламаз тӀехь рукуӀехь, сужудехь букъ нисса беш волчун. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ муха нисбеш хилла билгалде вай хьуна ламаз тӀехь. Иштта дукха хьалтаьӀа хила мегар дац хьуна. Иштта дукха ӀуьнкӀра вахар хила мегар дац рукуӀехь. РукуӀехь букъ иштта нисса хила беза хьуна. Пайхамар асхьабаш дуьйцу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀехь букъ нис ма бора, цу букъ тӀе хи доьттуш хи сацор долуш, оццул чӀогӀа нисбора цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ма-дарра ламаз де баьхна вайга. Вайгара къобал дийр дац, цо ма-дарра и ца дахь. Цкъа хьалха хьайн букъ нисбан гӀорта уллехь цхьаъ хьажуьйтуш, я куьзган чу хьажа. Цул тӀаьхьа иштта оцу барамехь дӀаваха гӀорта, тӀаккха хьо хир ву суннат тӀехь волуш верг. Хьан корта а цу дегӀаца цхьатерра хила беза хьуна. Корта дукха охьатаьӀа хила мегар дац хьуна дегӀара, дукха ӀуьнкӀра вахана. Иштта корта хьалтаьӀийна, я иштта ӀуьнкӀра вахана хила мегар дац.